Lõpuks ummiti on teostatud Lummu ja Loitsu tänavate remont ja lisaks sellele on remonditud ka tõus Lagna teelt Kordi tänavale. Ja mul on hea meel tõdeda, et võib-olla aeglaselt, aga ikkagi kõik Lasnamäe tänavad saavad remonditud. Suurusjärgus sõiduteed katet vahetati välja 13 000 ruutmeetri ringis ja lisandusid veel mõned tuhanded ruutmeetrit siis kõnniteed. Kuna suurem osa ajast võttis ikkagi projekteerimine, et seda projekti pidi kohaldama olemasolevate oludega, et siin suurusjärgus projekteerimine kuu poolteist ja ehitus kuu aega, siis ütleme niimoodi. Et jah, oleme siin siis üle vaatamas täna objekti Loitsu Lummu asfaltkatte renoveerimistööd, mille käigus teostasime siis vertikaalplaneeringu olemasolevatele siis sõidutee ja kõnnide osadele ja teostasime siis osaliselt järgi paigalduse ja asfaltkatte vahetuse.